Den pen kipan hak tawh i un nai nga mah man ding ahih leh sau nawn kei sia cin lungsim in ah sase su kei maw. Tuna i hun hong kol kik tak ciangin ah lungsim hong kol kik in ah hong nop kik zaw zen. A masa teng bang a maisak kei lak kik nop a hong kial kei. Tua zong nopna khat om ei mate, feeling a tuamtuam. Bangbang zong ah lungdam bawl. Tu laitakin ah i gamlam khawng, khualam khawng ah sakhek khang ding cih i ngaihsut tak ciang den a la kong sak mah bangin ah i lungsim khat no ngeingai kei cih bangin ah om a. Ei zong tua mah bangin hih laitak ah noptak a zang thei manin ah nakpi takin i lungdam hi. I kim hi a le guai lungdam bawl pen kim, kim hun ahi ve maw. Mangkangte bang ci lehang a gen uh tak ciang lungdam bawl kha in ah khual a omte, gamla pipi a kikhente zong ciah un, innkuan kimuhkhopna zang ngiat uh ci maw, innkuan kimna, pawlpi kimna zang ngiat uh ci in ah, tua bang lian mah in i gamlam zong tua bang lian mah ngaihsutna kinei lungsim kipua in ah lungdam bawl pen mi kiangah kizang nuam khol lo. Gentehna nei khamtung gam bangah ci leng a beisa kum li kum nga lai pek khawng in ah sum thalawhna koi lamah kithalawh pen hiam cih leh Mizo gam hi mawk ahi ve. Ei gamah sum thalawhna om lo hi ta, Mizo gamah papi thahat laite, khangno nungak tangvalte kum khat khat bang va om phial, pawlkhatte kha thum kha li va paito in tua tak ciangah ong ciah cih bangah Mizo gamah sum a kithalawh hi. Tua hi in ah sum thalawh vaikuan khempeuh pen lungdam bawl lapa hong ciah ziahziah uh ahi maw. Lungdam bawl pen mi kiang a Mizo gam zong nop mahmah ding ahi ve, a nop bawl thei semte uh hi. Ahi zong i kiang mah nop kisa, i innkuanpihte mah nop kisa, i pawlpite mah tawh nop kisa ahih tak ciangah hong ciah ziahziah i lungdam bawl ni, lungdam bawl kha pen kim kha, pawlpi kim kha, innkuan kim kha kituat hi. Eite zong i kim zawh kei lai leh zong Topa deihna hi in ci in ah a kim thei teng tuni in ah a hanciam dingin kingaihsun hi hang. Topa in tuni ah lungdam bawl muak a hong pai u le nau kuamah khempeuhte thupha hong pia hen. Topa in note tungah a thak in ah Topa hong suah lungdamna thupha hong pia ta hen. Lungdam bawl i cih pen bangzah takin ah lungdam huai takpi hiam, bangzah takin thangah huai, kipah huai takpi hiam cih gentehna khat hong gen nuam masa phot zawzen ka sermon pai ma-in. Tuma kum bangzah lai hiam aw khat in ah mi minthang mahmah i zakzaksa Napoleon piantitte galkap mangpa le kumpipa. Tua pa in ah a zi kik tawh ta nei dingin hong kisa uh a naupa hi. A suah ni ding kithei ta ahih manin ah tua Napoleon in ah le kumpi lamte in ah bangci bangin tangko khia hiam cih leh hih ta hong suah tak ciangin thaupi kilawn ding hi ci a hi. Thaupi kilawn ding hi. Numei ahih leh thaupi lawng 30 kilawn ding a, pasal ahih leh lawng 100 kilawn ding hi. Bang hiam cih leh Napoleon i tate ah, tua pasal hong hih leh amah i kumpi gam kizom toto ding, kumpi tokhom kizom toto thei ding ahih manin tua lungdamna tawh pasal hong hih leh 100 thaupi kilawn ding, numei ahih leh 30 kilawn ding hi. Tua pen gam sungah, Paris khuapi sungah lai kihawm thu kizasak zihziah khin ta. Tua khuapi mite in tua mah ngak gige in om uh a, tua le ni khat ni Napoleon ta suah ni zan zingsang nai 6 khuavak ma in ah, zingsang nai 6 pawl in ah thau, zingsang nai 3 pawl in ah thau hong kilawn takpi, thaupi hong kilawn takpi hi. Thaupi khat vei pung ci hong kilawn takteh Paris khuapi sunga om nupi papi, numei pasal naupang dong in ah, ka lai sai, kumpipa ta suak ta ci in ah a lupna teh uh pan thokhia in thaupi ding ngai hi ci. Pung ci kilawn, hong kilawn, hong kilawn in ah 30 ahih leh numei hi ding, 100 a kilawn leh pasal hi ding cih thu ahih manin ah 28, 29 hong tun kik tak ciangin ah mi khempeuh in ah 30 val hong kilawn lai tam maw cin a lungsim khat uh bangci dih a thawng mahmah hi ci ve maw. Kuamah khempeuh pasal ahih ding deihsak ahih tak ciangin a lungsim uh phawng mahmah hi ci. Thaupi hong gingging, 28na hong ging, 29na hong ging, 30na hong ging takpi, a ban hong ging lai tak maw ci mi khempeuh a lungsim uh bangci dai kei uh, a lupna a inn mun tek pan uh a. Tua le 31na hong kilot kik takteh mi khempeuh pen awt khatin awng zai hi ci zen ahi ve. A kiciam khol lo maw. Awt khatin awng zai Paris khuapi sungah. Tua tak ciang 32, 33 hong kilawn toto, 100 dong kilot tak ciang mi khempeuh inn tual ah kongzing ah pusuakin awng ngeingai in ah tua kumpipa tapa suak pen pahtawi in lungdampih in ah awng ziahziah, awng ziahziah in tua zan thapai pen khuavak dong ki-awng kei hi, kiko kei hi ci. Kumpi khat i tapa a suak tua zah a khuapih, tuipih, mi khempeuh ten lungdampih. Maw, a lungsim uh lawng mahmah, lungdampih mahmah. A hiang tua zah takah kilungdampih tua tapa naungek pen sawt hong dam het loin ni 21 hong phak tak ciangin ah TB neisa in hong suak ahih manin ah hong si kik lel ngen hi. Tua zawh a sawt loin ah Napoleon in gal lel in ah Mangkangte in gal man in ah tuikulh khat ah thongkhom in ah tua zawh a sawt loin ah a pa Napoleon zong si lel in a kumpi tokhom kizom nawn loin ah bei lel hi. Ute naute, tuni in eite dawn i tu i kumpipa, tuni a hong suak i cih i kumpipa bangzah takin lungdam huai hiam? A kumpi tokhom a bei ding na sak leh bei lo lo ding. Ni khat ni tak ciangin a kip semsem ding a kumpi tokhom a tu ding hong pai lai ding hi. A si hi lo hi, tu mah in nungta lai hi. Aman kumpite kumpipa hi. Topate Topa hi. Nang le kei hong gum ding a Pasian takpi mihing ah hong piang, hong suak hi lai hi. Bangzah takin lungdam huai hiam? Ot ziahziah ding hi mawk lo hiam? Pahtawi ziahziah ding hi mawk lo hiam? Dawn ding phat ding hi mawk lo hiam? Cih tuni nakpi takin a masa penpen in ki-en nuam hiam? Amen. Sanggam unaute, tuni in ah Lungdam Bawl thu i gen nadingah bang tawh gen, bang paninah tha hong pia nuam ka hi hiam cih leh, tuucingte tangthu paninah tha hong pia nuam in, Christmas le tuucingte cih thulu pia inah, tuni zingsang inah, tuni hun inah, nakpi takinah Topa Jesu hong suahna thute lungngai, tuucingte i tungtawn inah tha la ding hi hang. I vekpi in khat vei i dinsa inah, Luka a lian 2 a neu 8 pan 12, i vekpi in a kiton inah sim ziahziah ni. A ngaih theite in sim ding hi hang. Khai long ding dih vo le. Luka a lian 2 a neu 8 pan. Luka a lian 2 a neu 8 pan inah 12 maw. Khai le Luka a lian 2 a neu 8 pan 12. Khat, nih, thum. Tuni-in David khua-ah Topa Khrist ahi hong gumpa in note adingin a suak zo hi. Note in bang limin thei ding ka hi uh hiam na cih uh leh, naungek puanin kituna, bawng an nekna kuang sungah kisialin a om na mu ding uh hi, a ci hi. Hei, lum le ai ne le, tua gamah tuucingte in gamlakah giakin amau tuuhonte zanin a cing uh hi. Topa vantungmi khat in amaute kiangah ding a, a kimkotah Pasian vantan a, amaute in a kihta mahmah uh hi. Ahi hangin vantungmi in, lau kei un, bang hang hiam na cih uh leh, mi khempeuh ading nakpi nuamna thu note kong zasak ding hi, ci hi. Topa minthanna hi ta hen. I tan ciat a ding Topa in thupha hong pia hen. Ka meina na tu kik vo le. Hi hi, ute naute, tuni-in ah nakpi nuamna thu vantungmite in hong tangko. Tuzan in ah, tuni Topa Jesu tuzan ah a suak in ngaihsun ni, i lungsim ah. Tuzan a beisa zan ah a suak in ngaihsun ni. Tuzan in bang thu teng piang hiam Bethlehem khua ah, Jerusalem khuakim ah bang thu teng piang hiam cih ngaihsun kik leteh, lawphuai lungdamhuai peuhmah hi. Tuzan in ah Bethlehem khua ah bawngkuang sungah Joseph le Mary ten ta nei uh hi. A tanu a koih nading, a siang nading mun om lo in ah, a suah nading mun om lo in ah, bawngkuang sungah, bawngbuk bawngkuang sung bek ah mun ngah uh ahih manin tua laitak a sial hi. Khua dam mahmah, khua vot mahmah hi. Japan khua votna mun ahih manin i lungsim ngaihsun thei ding hi hang. Vok zu ziahziah laitakin ah tua naungek hittha zong om lo, puanlum zong nei lo, innlum zong ngah zo lo, a vot pen a dak penna mun, bawng an nekna kuang sungah gampa kungte tungah kisial lelngel hi. A nu in a neih theih, a neih theih penpen a kigin puan tawh tunin tua naungek sial hi. Tua laitakin ah khuanawl ah tuucingte kiangah vantungmi kiko hi. Lamdang peuhmah hi. Mihing ta a suahsuah hangin ah vantungmi kiko, vantungmite in pahtawi cih za ngei kei hi. Tuni a suak, tuzan a suak naungek bawngkuang sungah kisial pa, mi taktak hong hih hangin ah Pasian mi a hong piang ahih manin vantungmite in tangko hi. Ute naute, nakpi takin ngaihsun ni. Vantungmi in tuucingte kiang, lau kon, lau kon, lau kei un. Note ading nakpi nuamna thu hong puak hi, hong tangko hi. Tuni-in Topa Khrist ahi hong gumpa in David khua suak zo hi, ci-in ah tuucingte kiang tangko hi. Tuucingte bang ci uh? Lungdam, lawp uh, lamdang sa uh ahih manin vantungmi a ciahtoh khit tak ciang, khai khai guai, pai ni, pai ni, vantungmite thugen va en ni, ci-in ah manlang takin ah tai un, Bethlehem khua zuan uh hi. Bethlehem khua tun tak ciang tua Jesu kisialna bang mun hi ding, tua naupang Honpa Khrist suahna mun bang mun hi ding cih amaute aksi in lamlak lo. Vantungmi gen tawh bang limin thei ding na hiam cih leh naungek puanin kitun bawng an nekna kuang sung kisial a om mu ding hi uh teh cih thu bek ahih manin ah bawng kuang sung khempeuh zong kawikawi kha ding ahi ve. Zong kawikawi naungek suak zong na tam mahmah kha ding. A tawpna a zon zon uh tak ciang tua bawng kuang khat ah, bawng bu khat ah Joseph le Mary in naungek na khoi in na en uh a, puan tawh na kitun takpi in, aw, hi vantungmite hong gen, Topa Khrist hong gumpa, note a ding hong suak a cih hih pa, hih naungek hi mawk ei cih a muh tak ciang nuam mahmah in bia in a zak thu khempeuh Joseph le Mary tungah gen a, Bethlehem khua sungah tangko in mi khempeuhte in tua tungtawnin lamdang san Jesu suahna thu phawk hi ci. Topa minthang hen. Tuzan a thupiang, Bethlehem khua thupiang tua hi, ute naute. Tunin tua na ngaihsun kha hiam, sanggam? Jesu suahna tunin nakpi tak lungngai ding hi hang. Hih thu na ngaihsun kha hiam? Tuni Topa Jesu hong suak ci-a leitung bup ah Khristian tawh Khristian lo tawh in muak a i ciapteh ni hi. A ni tektek tuni hi khol lo kha mah ding. Ahi a, amah hong suah ni tektek Lai Siangtho in gen lo ahih manin ah ni khat ciamteh in ah i bawl ni hi. Tuni hong suak naungek in kua hiam? Gumpa Khrist, Pasian takpi mi ah hong piangpa hi. Sanggamte, tuni nakpi tak ngaihsun ni. Bang hangin tuucingte tungah kilang a, bangci bangin tuucingte in hih naungek koici bangin ah mu thei uh hiam cih thu tuni ah en suk ding a tha la ding hi hang. A masa penpen tuucingte tungah kigen masa ding zen hi. Topa Jesu hong suahna, leitung gumpa hong suahna tuucingte tung kigen masa ding zen hi. Lai Siangtho sung i et tak ciangin Pasian mite pen tuucing honpi khat na om hi. Pasian in tuu tawh kisai pen gen ciaptehna na na zang pha mahmah in ah, tuu tawh kisai peuhmah pen Pasian in na na kinah vawhpih pha mahmah ding zen hi. Tua mah bangin Pasian mite tungah, Pasian mi tampi takte zong tuucing tampi tak na na om hi. Abraham-te, Jacob-te tuucing vive hi. Mosi, David a kipan Pasian mi siangthote tuucingte vive na na hi cih na hi khat ciat hi. Pasian pen tuu tawh kisai in ah amah kinah vawh mahmah na khat na na om hi ci-in ah gen nuam hi hang. Topa Jesu mahmah zong bangin na kigen hiam cih leh migi tuucingin amah le amah na kigen hi. Johan a lian 10, a neu 11na ah, keimah in migi tuucing ka hi hi. Migi tuucing in a tuute tang dingin a nuntakna a pia hi ci. Topa Jesu migi tuucing in hong kigen ahi ve. Den a i gensa Judah mite, Abraham-te, Jacob-te, Mosi-te, David-te tuucing vive pan a na khangkhiate hi. Tu-in Topa Jesu ngiatin kei pen migi tuucing hi. Migi tuucing in a tuute a ding a nuntakna pia hi cih tawh amah le amah hong ki-introduce hi. A nuntakna pia dingin migi tuucing, eite hong cing ding, hong vil ding pa tuni-ah a hong suak hi. Nuntakna a paih theih nadingin mi taktakin hong piang na na hi hi. Pasian in hong paisuk ngenga mawk leh si thei lo ding, Pasian si cih bang om thei lo. Pasian in hong kilaksuk mawk leh mu zo lo ding hi a, Pasian kuaman mu thei lo. I muh theih dingin ei tawh hong Emmanuel theih nadingin mi taktakin hong piang a, eite tan i nuntakna hong paih theih nading mi taktakin hong piang na na hi hi. Tua in a masa penpen a lungdamhuai thu hi ci-in ah tuni-in kigen nuam hi hang. Tua ahih manin ah tuni-in hih Christmas tuucingte kuate hi dih zen hiam? Bang hang tuate kiangah hih thu kigen masa mawk hiam cih gen le hang. Christmas tuucing i cih hih laitaka Bethlehem khuanawl a tuucingte i cih leuleu pen Kuate na hi hiam cih leh mi thupi, mi hau, mi citheite na na hi lo hi. Mi namniam, mi zawngte na na hi hi. Tuucin tawh nuntak zong, tuucin tawh sum thalawhte na na hi hi. Amau neihsa tuu a cing hi loin mihaute neihsa tuu a cing hi. Tua hun lai-in ah tuucingte pen Judah mite lakah kineu muh mahmah hi. Bang hang hiam cih leh nasep gina lo pen semte, nasep niam pen semte in ah kituat hi. Tua bek tham loin tuucingte pen kiniam koih mahmah in ah mipi lakah, pawi lakah kihel thei ngei lo hi. Biakna zong kipiasak lo, biakinn pai thei lo, biakna pia thei lo. Tua nak ciang zum kong mang kong lut thei lo, tetti pan khuan ngah lo. Bang hang hiam cih leh tuucingte pen kipuaseh kinawl hi, mi gina lo a kiseh hi, mi siang lo a kisehte hi. Tua tuucingte koici bang om hiam cih leh inn zongah lum man lo, zite tate zong tawh kikhawl man lo in ah tuute tawh khuanawl ah, gamnawl ah a giak cipte hi. Zankim zankhang a giak, sun ciangin tuute i tui dawn nading, tuute i an nek ding lo nona mun zuan kawikawi, mun khat le mun khat ah kikhin kawikawi. Zan ciangin tuute a nawngkaisak ding, tuute an ne nuam, tuute a bawlsia thei sapite khawng hong pai theih nading, gutate khawng hong pai theih nadingin a luang uh khamin tuute giahpih a, sun tawh zan tawh khuanawl gamlakah a giakte hi. Mi genthei, mi zawng, mi namneute hi. Ute naute, hi taleh i Topa Jesu hong suah ni-in Judah kumpipa kiang kigen masa lo, biakinn sunga siampite kiang kigen masa lo, khuapi sunga mihau mi thupite kiang kigen masa lo, mi nawlkhin, mi pampaih, khuanawl a dailak votlak a tuute giahpih a a om den tuucingte kiang kitangko masa dih zen hi. Tua in bang thu a gen nopna hiam cih leh, ute naute, Pasian in mihaute bek teeltuam lo, mi nampite bek teeltuam lo, mi thupite bek zong dingah hong pai hi lo. Mawhnei mi, mi lungzuangte mah, mi thanemte mah, mi namneute mah, mawhnei a kipuasehte mah zong ding, gum dingah hong pai ahihna hong lakkhiatna hi. Topa minthang hen. Topa in tuni-in miphate zong dingah hong pai hi leh eite tawh kisai kha lo ding hi. Mihoihte zong ding bekah hong pai hi leh eite i lungdam nading om lo ding hi. Mipilte bek zong dingah hong pai hi leh eite hong ban lo ding hi. Minam lian, minam thupite bek zong ding, gum dingah hong pai hi leh eite in hih Jesu suahna thu i phawkkhak nading om lo hi. Hi taleh tuni-in Jesu Khazih mi khempeuh, mawhnei khempeuh gum dingin hong pai. A kipuaseh, Pasian kiang pan kinawlkhin mawhnei mi khempeuh, leitung mi khempeuh zong ding, gum ding hong pai a, tuate lakah, minam neute lakah hong pai lai ahih manin ah eite lungdam thei hi hang. Topa minthang hen. Zomite Jesu Khazih suahna hang lungdam thei, kipak thei. Zomite minam neu, mi tualniamte Jesu Khazih suahna hangin gam thupi mun thupite ah teng liuliau thei hi hang. Topa minthang hen. Halleluiah. Ei lakah Topa, Japan-te sangin eite kiang Topa hong kilang masa tu mawk hi lo. Bangzah takin lungdam huai. Tulaitak leitung nam thupi nam lian kici kigen thei lo mi tampi tak om. Zomite nam neu penpen eite kiangah vantungmi hong tangko masa, Pasian aksi hong tang masa, amaute sangin phawk masa, mu masa, bangzah takin lungdam huai ahi hiam? Paul in a cih mah bangin, Korintu masa a lian 1 a neu 26 ah, ute naute aw, note hong sapna thu na ngaihsun un. A hong sap mite lakah leitung pilna nei mi tampi a om kei hi. Minthanna nei tampi a om kei hi. A nam liante tampi a om kei hi, na hih lo zen. Tuni-in ah eite Zomite minam lian, lopi mah. Pilna nei lopi mah. Topa neite hong sam hi. Ute naute, Topa neite hong sam hi. Tuucingte kiangah vantungmi tangko masa hi. Pasian i thu phawksak masa hi. Tunin Pasian eite hong it manin ei sangah kilawmzaw, miphazawte kiangah kigen masa loin eite kiang mah Pasian in hong puak masa, hong zasak masa. Topa Jesu ngiat hi. Miphate sam dinga hong pai ka hi kei. Mawhneite sam dinga hong pai hi ci Topa minthang hi. Ute naute, tunin mawhnei na kisak leh Topa nang sam dinga hong pai hi. Niam na kisak leh Topa nangmah zong dinga hong pai hi. Pil na kisak pian leh, pha na kisak pian leh, lian na kisak pian leh bel Topa nang tawh kigamla lai hi. Niam na kisak leh, neu na kisak leh, mawhnei khialhnei na kisak leh tunin Topa nang zong dinga hong pai hi. Ci-in ah nakpi takin kigen kihanthawn nuam hi hang. Tua manin ah Topa Jesu suahna in mawhnei mite a ding hi. Nang le kei a ding hi. Ci-in ah tunin ah ngaihsun ni. Kei a ding ngiat ah Jesu hong suak hi. Paul uh mipil penpa, mi vang nei penpa nangawn in Timote masa lian 1 neu 15na ah mawhneite, mawhnei mite gum dinga hong pai Jesu Khazih in thuman thutak hi. Tua mawhneite lakah kei a mawh penpen, a gina lo penpen ka hi hi, na na ci lai hi na hi. Sanggamte, tuni nang zong mawh kisa in, khial kisa in, kei zong mawh kisa, khial kisa. Pasian mai-ah mi kihuai, ama maipha mu zo nawn lo, vangam luah dingah kitan nawn lo a, i dinmun i kitel leh tunin Jesu in eite zongah hong pai. Vangam hong pia kik nuam, Pasian mai-ah midik hong suaksak kik nuam, mipha hong suaksak kik nuam hi. Sanggamte, bangzah takin lungdam huai hiam? Topa nang le kei zonga hong pai hi zen hi, ci-in ah khatna gen nuam hi hang. A nihna ah, tua tuucingte zak thu, tua vantungmite tangko thu in bang thu hiam i cih leh, nakpi nuamna thu ahi hi. Nakpi nuamna thu hi. Nuamna thu cih bang bek hi ziau lo. Lungdamna thu cih bang bek zong hi ziau lo. Nakpi taka nuamna thu, nakpi taka lungdamna thu hi. Ahi hangin vantungmi in lau kei un, bang hang hiam na cih uh leh, mi khempeuh a ding nakpi nuamna thu note kong zasak ding hi. Tunin David khua Topa Khrist ahi hong gumpa note a ding a suak zo hi. Nakpi nuamna thu hi, ute naute, tuni-ah i bawl Jesu Khazih suahna, lungdam bawl i cih nakpi nuamna thu. Mi khat in puansilh khat hong pia, i lungdam mahmah, tua tawh kiteh ding lo. Zanin ah ka vahna uh ah khangno honkhatte in ah hong khut van kei in ah Merry Christmas hong cihsan kei in ah buta sungah, tua tak ciangin ah ko zong tu, Sian Tung tuni pen i kampai hong man hong kizaih tawh, khut hong kivansan tawh tam ngah mahmah ngei ci kei maw. Ko zong lungdam pian hi. Tua le tua khangnote in bang ci hiam cih leh, a khantatha lo deuh bang a leh, a Santa Claus vai a hong ngaihsun hoih tak ciangin, inn deih, inn deih hong ci uh ahi maw. Ken bel Japan pau tawh ci hi na, bang deih hiam thei lo, ken lawmte inn deih ci ei lawmte na. Ko zong deih sem na ci ve ua. Inn deih. Inn hong kipia thei mah ahi ve, i lungdam mahmah ding ahi ve. Tu laitakin Japan ah sap loh dingin kumpite in inn hong pia mawk le bangzah ta i lungdam, i lung a dam tam. Ahi na. I lungdam mahmah ding. Ahi hang tua tawh teh loh nakpi lungdamna ci lai. Lungdamna, hih lungdamna pen nakpi lungdamna ci ngiat hi. Tua le bang hang nakpi lungdamna hi ding hiam cih thu hih Lai Siangtho kammal telkheh suk ding hi hang. Hih Lai Siangtho kammal ah nakpi lungdamna thu ahihna nuai ah bang ci? Tunin David khua Topa Khrist ahi hong gumpa note a ding a suak zo hi ci. Tuni a hong suak Jesu Khazih in min thum nei. Title thum nei ahi. Bang ci? Topa, Khrist, hong gumpa. Hih teng thum nei. Hih hangin ah tua pa tunin note a ding suak zo hi. Tua manin ah nakpi lungdamna thu hi. Topa i cih tak ciangin a khiatna in bang hiam cih leh, Na khempeuh a piangsakpa, a ukpa, na khempeuh a neipa cihna hi. Tuni a hong suak Jesu Khazih pen kua? Biakna dangte in hong huiphansak tak ciangin kamsang khat, kamsang khat peuhpeuh hi. Isaiah te khong tawh kibang, Abraham te khong tawh kibang, a hihna kikim kamsang khat hi, cih bang hong ciaptehsak lel uh hi. Kamsang khat cih bang hi zenzen lo, mi khat peuhpeuh tawh kikim zenzen lo. Tuni in ah Jesu Khazih pen kua? Topa. Na khempeuh a ukpa hi, ute naute. Na khempeuh uk lua kisa in tuipite kihual vanvan tak ciang dai un ci-in ah thupi a dai ziau. Huihpite nung vanvan tak ciang dai in huihpi aw ci-in ah dai ziau lel hi. Cina gimte, si dinga kithawite nangawn, a phak a lolte nangawn, dam in, na lupna puan ciah in, a cih tak ciangin, ama ukna sunga om ahih man tua natna satnate dam, a lupna puan ciah a zo pah lel. Hong suak Jesu Khazih pen Topa, na khempeuh a ukpa hi, sanggam na. Na khempeuh a piangsakpa hi ve, bawlpa hi ve. Hih ni kha aksi, i tenna leitang, i tenna Tokyo a bawlpa, nang le kei hong piangsakpa, hong bawlpa hi, ute naute. Mi khat bang a kibawl sawnpa hi lo hi amah. Amah piangsakpa, a bawlpa, tuni in mi a hong piang hi, sanggam aw. Mi mawkmawk ngaihsun kei ni. Nang le kei hong piangsakpa hi. I nu sung pan hong suaksakpa hi. Na khempeuh a piangsakpa. Tua lo ciang bang ci a, a neipa. I neihsate gam, i gote pen ei neih ci-in ah i min bang at tantan zen hi ve. Ei neihna hi lo lua. Jesu neih ahi ve. A lakhia lote lakhia lel ahi ve maw. It mahmah lai ta leng, i sum i paite it mahmah lai ta leng, zang ngam peuhmah lo. Ahi na, nomau pau le bang ci no a, a lusante ci no, a dal sante ci no a, zang ngam mahmah lo in, a nente a siktang teng i zatzat hang. A utte zat loh phamawh ahi ve. Ei a hi lo. En keng zo mahmah lo. Len zo mahmah lo. Tua dangka lusan, dangka tangsan, dalsante nangawn. Ahi na. Kua hi a, ei sang a nei zo khat om ahi ve. Aman mi khat kiangah paisak nuam ahih tak ciang ei pan i lakkhiat loh phamawh i pai. I piak loh phamawh ahi ve. Kem nuam teng a kikem thei lo. I passbook a koih koih ta lehang, beibei veve, pat kik zelzel kul. Ei neihna a hi lo lo si. Ute naute, i inn i lote, i go i gamte ei neih hi lo lua. A bei nop le bei, a kap tum nop le kap tum, a man nop le mang hi phial maw. Na khempeuh a neipa Jesu Khazih mi in hong piang hi, ute naute. Nang le kei hong neipa hi lai hi. Tua pa in tuni a i dawn Jesu Khazih nang le kei hong nei ahi. Hong ut le hong la ding. Hong sak nop nai kei le leitungah gentheihna hong thuaksak, hong thuaksak lai hi zaw zek ahi ve, ute naute. Leitung man tawlnga ta hen, ka tanu ka tapa hong ci le hong la ding, vantung hong la ding hi zaw sawk ahi ve. Ama neihsa hi hang. Tua pa hi tuni a i dawn. Bang hi ci lai hi. Khrist hi ci a, Khrist. Khristo kici in ah Greek kam in ah, Hebrew kam Messiah, Messiah kici. Pasian sathau nilhpa, Pasian ciaptehna a ngahpa cihna hi. Tuni a a suak Jesu Khazih mi mawkmawk hi lo hi ve maw. Pasian ciaptehna a ngah, Pasian sathau nilhpa hi. Tua le Pasian ciaptehna, Pasian sathau nilhpa i cih a kua hiam i cih tak ciangin, tanglai Lai Siangtho lui pana a na kigen kholkhol mipa ahi ve le. Biakpiaknate khempeuh le biakna pawite a kipan in a lim a na lah kholhkholh mipa hi. Jesu thakhat thu a hong suak hi deng, hi dek suai lo. Tangtawng pek pan ama lim ding kigen kholhkholh, kilak kholhkholh. Biakpiakna, meihal biakpiakna, lungnamkoh biakpiakna, tuu le keel ganhingte tawh biakpiakna, tuate in kua na lak kholh? Tuni a hong suak Jesu a na lak kholhkholh ahi ve, ute naute. Biakna pawite, Khadet pawi, Jubilee pawi, Nipi pawi, biakna pawi a kici, buk pawi, aina bang pawi a kici khempeuhte in ah Jesu na lak kholhkholh na hi. Tuate lah kholhkholh, tuate lim lah kholhkholh, tuate drama hih kholhkholh pa Jesu hi tuni-ah i dawn. Ahi na. Amah zong thakhat thu hong piang, hong suak mawk, hong suak pak hi zenzen lo. Kilak kholhkholh, thu ding kigen kholhkholh. Kamsangte gen kholhkholh pa hi ve. Tua mah kum 400, kum 700 lai pekin ah Isaiah kamsang in dang koko. En un, nungak khat gai ding a, ama min Emmanuel kici ding hi. Piancil pek pan kigen khol pah lian e. Piancil lian 3 neu 15na ah, numei sung pan mi khat hong piang ding a, tua in gulpi lutang sik kham ding hi. Tua kigen kholkhol pa hi tuni a hong suak ute naute. Tua man tua pa pen Khrist kici hi. Pasian ciapteh kholkhol, Pasian sathau nilh hong pai ding, gualzawhna tawh hong mang ding, Pasian sathau nilh pa a kici, Pasian tangko ko kholh pen tua pa hi cin, a min Khrist ci-in ah kiciamteh hi. Ute naute, amah sim loh a dang i lamet ding om nawn lo hi. Tua Jesu tuni in ah na telkhelh khak leh hamsia mahmah ding hi. A dang Khazih hong pai nawn lo ding hi. A dang gumpa hong pai nawn lo ding hi, ci-in ah gen nuam hi hang. A thumna bang ci, gumpa ci e. Ama title. Gumpa ci. Gumpa ci in bang thu tampi tak kawk ahi ve. Tanglai Lai Siangtho lui-ah mawhna tatkhiat nadingin siampite in sagawh biakpiakna, sisan biakpiakna bawlbawl uh ahi ve. A hiang kicing zo ngei lo manin bawl, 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 bawl kikkik, bawl kikkik. Siampite biakinn sungah sisan biakpiakna bawlin ding thapa hi. Aina, ding thapa hi. Bang hiam, kicing zo lo amau sisan biakpiakna te in kicing thei peuhmah lo. Biakpiakna bawl a dingding uh hi. Hebru a lian 10, a neu 11 pan 12 ah i et tak ciangin bang ci? Hebru a lian 10, a neu 11 pan 12 ah, siampi peuhmah nisimin na semin cikmah hunin mawhna a maisak zo lo biaknate, biakpiaknate pia kikkikin a ding uh hi. Tua Topa hileh mawhna maisak nadingin biakna bangci ding, khatvei bek a piakna, a piak khit a kipanin Pasian ziat lamah a tawntungah tu-in khatvei biakna tawh kicin tawntungna a ngahsak hi. Gumpa i cih hi ei. Siampite sagawh biakpiakna tawh, sisan biakpiakna tawh mawh maisak nading na bawl tawh kicing thei lo. Tu-in Topa Jesu in khatvei bek biakpiakna tawh a kicing ziau dingin hong pai hi. Tua hi gumpa. Biakna hong piaksak ding, mawhna tatkhiatna hong piaksak ding. Khatvei hong biakpiakna tawh, eite tawh hong sihna tawh kicing ziau ding, kicingsak ding amah Pasian ziat lamah tu liuliau a om hi. Sanggam note, tuni in ah Jesu gumpa in eite tang dingah hong suak, i gumpa, i tanpa hi, ci-in ah tuni nakpi takin gen nuam hi. Hih thu hi nakpi lungdamna thu hi ci. Biakna dang khempeuh biakna thupi tampi tak om, thupi lua, a thupi lo biakna khat zong om lo hi. Ute naute, hi ta leh hih bang tanpa, gumpa, Khrist a kici om het lo ahi. Tua biakna makaite khat zong gumpa a kici om lo. Khat zong Messiah a kici khat zong om lo. Khat zong vantungmi, a neipa, a piangsakpa, a ukpa cih banga min nei om lo, om peuhmah lo. Eite Topa pen tuni in ah Pasian taktak, mi banga mi a hong piang, nang le kei gum ding biakpiakna kicing taka hong piaksak ding, tatkhiatna hong pia dingah hong paipa hi. Hih in nakpi tak lungdamna thu hi. Tunin kei hong tan hi ci na ngaihsutna hiam sanggam? Tua Jesu keimah hong tan khin ta hi. A sisan tawh hong suaktasak khin ta hi. Ka mawhna hong maisak khin ta hi. Kei zong a hang a suakta hi tang cin tunin na ngaihsun thak thei hiam? Tua hi Jesu hong tuak lungdamna, nakpi lungdamna. Topa Jesu in hauhna kisam hi leng hong paisuk kul peuhmah lo, vantung panin ah thupha hong pia thei lua. Aina, tua hauhna letna tawh hong pia thei lua. Damna bek kisam hi leng Topa Jesu in a omna panin ah, vantung panin ah damna hong pia thei lua. Ahi vantung pana hong piak nilnel theih loh i kisap bang, Gupna hi, gupna hi. Tua man tua pia dingin nang le kei gum dingin ni in hong piang ngiat hi. Jesu hong suahna in gupna hi hong piang. Mawhna pan hong gumkhia. Hell a khuk sung tung ding kim lai hong gumkhia. Pasian hamsiatna thuak kim lai thupha ngah hong koih. Hong gumkhia, hong tankhia. Pasian tate hong suaksak, Pasian gamluahte hong suaksak. Tua hi nakpi lungdamna, ute nau. Nakpi lungdamna thu hi. Tunin kei Jesu in hong gum khin. Pasian ta hi ta. Jesu Khazih hong suah manin ah kei suak ta. Jesu Khazih kei ta sih manin kei suak ta. Pasian ta suak ka mawhna mai-a Topa tawh kilem kik zo cin na lungsim sung tun a thakin na ngaihsut na hiam? Ngaihsut huai peuhmah hi ute naute. Ci-in ah tuni-in ah gen nuam hi hang. A thumna ah tuucingte in bang ci, hih thu a zak ciangin amaute in naungek Jesu mu hi ci en suk nuam hi hang. Luka lian 2 a neu 15 pan 17 i et tak ciangin vantung mite in vantung a ciah khit uh ciangin, tua Pasian thu tangko, lungdamna thu tangko vantung mite ciah khitte, a kahtoh kik khitte, tuucingte in eite Bethlehem khua pai-in Pasian hong lah hi a piangsa thu va en ni ci-in khat le khat a kihopih uh hi. Manlangin pai uh a, Mary, Joseph le bawng an nekna kuang sungah kisial a om naungek a mu uh hi. A muh khit uh ciangin amau kiangah naungek thu kigen teng a zasak uh hi. Nak thupi thei. Christmas i thu laigil hi hi ute nau. Jesu mu. Bangzah tan Christmas a kum tampi tak bawl khin ta lecin, Christmas hun ah nang piau mahmah khin ta lecin, Jesu na muh nai kei le Christmas dik, Christmas taktak a ngah nai lo nei. Christmas i khiatna taktak bang Jesu mu ding, tua hi ute nau. Jesu mu. Tuni Jesu na mu nai hiam? Jesu muh nading zong tuni a thakin nakpi dong hanthawn nuam lai hi. Jesu mu ding nong kiging uh hiam? Jesu mu nuamin nong kithawi uh hiam? Sanggam. Khatvei le naungek in mu kha ding hi hang. Pianthakna tawh a neu in a ngek sem in mu kha mah ni. Tuni na thakin Jesu nang nuntakna a khel ding na mu nuam hiam? Nang nuntakna hong kilamdangsak ding na mu nuam hiam? Nang tuni phattuamna khat hong pia thak ding na mu nuam hiam? Kiging ding hi hang. Ahi na kiging ding hi hang. Phattuamna khat hong piak ding nakpi tak tuni in ah i lungsim hong in ah kiging ni. Jesu et sawm ni. Tuucingte in Jesu mu hi. Bang hang a mu thei uh hiam? Nambat khatna ah a zak thu ah um pah ahih manin, a zak thu um pah. Hih thu nak thupi lai. Vantung mi a tangko in a ciah kik khit tak ciang um uh ahih man khai le guai pai vo. Bethlehem khua pai ni. Bethlehem khua pai ni. Hih a piang thu va en ni. Um uh ahi. Vantung mi na lau pon tuni in Topa hi Khrist hong gumpa note ading David khua, David khua suak lo hi. Um pai man pai ni. Um pah uh hi. Jesu Khrist muhna taktak ding bang kisam? Zakna le upna kisam e. Zakna le upna kisam. Ute nau, a za tampi takte in um zo tuan lo hi ve. Nang zong tuni in zan na um na hiam? Na zak sawt mahmah ta na um taktak na hiam? Hei lo kumpipa nong za in um lo hi ve. Lai theite le siampite nong za in um lo hi ve. Don tuan lo, awlmawh tuan lo hi ve. Bethlehem khua zong tuucingte tangkona tungtawnin mite in za ve uh aw. Ahi hang um hi a kici khat zong kigen lo. Za napi a um lo nak tam lua. Taktakin ci ni ten Jesu hong pai kim ma in ah mi khempeuh in Jesu thu za phot ding Lai Siangtho gen. Mi khempeuh Jesu a zak ciangin Jesu hong pai ding hi. Leitung khempeuh Jesu tawh kizakte hong pai ding hi. Za keng a ci thei kuamah om ngiat lo. Hi napi in a um ding mi haksa. Nang zong za za teh sanggam aw. Tuni in Jesu na um na hiam? Tua gumpa na um na hiam? Tua Khazih na um na hiam? Tua Topa um in na sang na hiam? Tuucingte in za um pah uh hi zen le aw. Ahi na tuucingte zai um pah uh. Nakpi taka tua hi tuucingte hamphatna. Johan a lian 5 neu 24 Topa Jesu in, kei a man takpi kong ci-in ah keima thu za a, kei hong sawlpa um mite in nuntak tawntungna ngah zo ahih ciang thukhenna thuak kei. Sihna pan paikhia in nuntakna a tung zo hi. Za a umte pen tuni nang na umna hiam Jesu za khin hiam? Ei mite lakah zong za cim liang. A gente bang hawm thawh phial maw? A hiang a um ding tawm mahmah lai a um ding. Ngaihsun ni, tuni nang na um taktak hiam? Na lungsim a kawlkawlh na khansa, na khansa taktak hiam tua Jesu thu? Ute naute, tuni nakpi takin ngaihsun. Hong gumpa hong suak cih thu. Na pu lian tapa a suah tak ciang mi khempeuh lungdam hi mawk lo hiam? Zan thapai kiko in awng ngeingai kei hi mawk lo hiam? Tua sang tunin eite gumpa hong suah bangzah takin lungdam huai zaw. Nang le kei hong gumkhia, hong suaktasak, Pasian ta hong suaksak, ei mawhna tangah hong si. Tua hi tuni-in ah uphuai hi ci-in ah gen nuam hi hang. A nihna, tuucingte in Jesu muh theih nading bang kisam? Manlangin pai uh. Manlangin pai uh a ci ngiat hi, kammal nak thupi ta hi. Manlangin pai uh a. Tuucingte na zak thu en dingin bang ci? Khensat pah. Ngaihsunsun nawn lo, khensat pah. Manlang takin pai, tai ve bu, tai mengmeng. Bethlehem khua zuan hi ngiat hi. Ute naute, tuni in nakpite ngaihsun ding hi. Jesu muh nading, za ding, um ding, manlang taka khensat pah ding. Lungngai ngai nawn lo ding, i lungngaih ding zong bangmah om nawn kei ta hong sang. Sanhuai maw, sanhuai lo cihte zong ngaihsut ding, i ngaihsutsut ding bangmah om nawn kei. Manlang taka khensat pah in, tuni tawh a thak a sang ding ci ding in. Na kumpipa in sang ding ci ding in, na Topa taktakin a sang ding. Ama nuai-ah kiniamkhiat a ki-ap ding khensat pah in. Mek ding hi teh, hamphat hi teh. Na khensat zawh kei le bel Christmas taktak nang kong ngai. Hamphatna bukim nang kong ngah ding lo. Jesu mukhin kha mah ni teh gumpa Topa in. Tuni-in a thakin amah kumpi na sang ding khensat lai ding. Amah tuni-in a Khazih a sang taktak ding. Ama nuai-ah ama mai kiniamkhiat a ki-ap ngiat dingin, i nuntakna bup pia ngiat dingin tuni-in zong khensat ding hi. Jesu muh nading manlang kisam ahi ve. Khensat pah kisam, huaikai ding ngiat. Zekhe le Topa Jesu kihona i et tak ciangin, Luka a lian 19 ah, Zekhe theithek tung pan Topa Jesu ngak a, Jesu hong tun tak ciang Jesu in Zekhe muh takteh, Luka a lian 19, a neu 5-na bang ci? Ei, manlangin hong kum in, tuni-in na inn ah kong tang ding hi. Zekhe in singkung pan ngak ahi ve. Topa Jesu muh, Jesu a muh takteh bang ci? Manlang hong kum, hong kum, tuni-in na inn ah hong tang ding ci. Topa Jesu in hong sap ciangin ah hong kinsap peuhmah hi. Hong kithawi phot ve maw, hong ci. Hong kisinsin phot ve maw, hong ci. Hong kipuahpuah lai phot ve maw, hong ci. Manlang hong pai, manlang hong kum. Manlang hong pai pai in, na inn ah hong tang. Manlang hong pai in, nangma sungah hong lut ding. En pen Jesu i dawn ding tak ciang ngaihsunsun, kiamna kisam ta le ngaihsunsun, ngaihsunsun, kiamna bang tawp kei ta. A tua kum tawntung kiam zo tuan lo. Ngaihsunsun, ngaihsun lo le mawk le bangzah takin ah sukhuai hi. Manlang tak khensat pah in, kiam pah in, Jesu bel pah in, Jesu khe bulah kun in, bok in bia pah in. Topa Jesu manlang kum in, na inn ah hong tang. A neu 6-na i et suk teh, Luka lian 19 a neu 6-na i et suk tak teh, Zekhe bang ci a, kum mengmeng a nuam mahmah in Topa tungsak hi. Topa min thang e. Kum mengmeng ci pai Zekhe zong. Ei Topa khawl phot uh. Kei kum mengmeng thei lo, singkung kah zong siam lo, tuah zong siam lo. Kithawi phot ding ci lo. Awm tal zen a kum suk hi tua. Kum mengmeng pah Zekhe zong. Manlang tak Jesu khut len pah, a inn tunpih pah hi, ci lungdam mahmah hi. Jesu tawh kimuh nading manlang kul, ngaihsut pah kul, khensat pah kul, ute naute. Jesu tuni-in ah manlang takin na dawn nuam hiam? Manlang takin Jesu tuni na lungsim kongkhak na hon nuam hiam? Jesu tuni na inn na tungsak nuam na hiam? Nang sungah tuni in ah ni khat ni in a beisa in naungek bangin om in, bangmah hong sem zo lo, na nuntakna zong hong lok zo nai lo, naungek bangin puan tawh kitun na lungtang sungah om lai kha ding hi. Tuni manlang takin lungsim kongkhak hon in, kumpi bang lut lai ding hi. Vanglianpa bang lut lai ding hi. Na nuntakna hong khel ding a, hong kilamdangsak lai ding hi. Tua zong manlang tak khensat a kul hi, ute nau. Ci-in ah tuni in ah Peter kihanthawn nuam hi. Tua bang teng ahih manin ah tuucingte in Jesu mu thei pan, manlang takin tai pah uh. Bethlehem khua zuan uh. Bawngbukte in dong semsem, Jesu mu in lungdam mahmah uh hi, ute. Hih manlang ding kisam, khensat ding kisam. Tuni in Jesu mu takpi, a thak a mu kik dingin kingaihsun ni. Tukum 2013 Christmas hun in Jesu a lamdanna mu dingin kiging ding hi hang. Jesu a thupitna mu lai ding kiging ding hi hang. A vangliatna minthanna mu lai ding kiging ding hi hang. Ngaihsunsun nawn kei ni, den ciang ki-ap lian ding, ute naute. Nang ki-apna zahzah Topa'n thupha hong pia ding. Nang kiphalna zahzah Topa'n nang hong muak ding. Manlangte hong kum in, Zekhe na inn ah tuni in hong tam ding hi. Manlangte hong ki-ap in, tuni in nang sungah hong lut lai ding hi. Manlang takin ka kiang hong pai in, nang sungah thakin na hong sem lai ding hi, Topa Jesu tuni in ci. Manlang takin Zekhe mah bangin le tuucingte mah bangin eite zong pai in Jesu bia ding hi hang. Tuucingte in Jesu muh teh bang ci? Om pah khinkhian lo uh ahi ve. Daitakin om hi kici lo. I Lai Siangtho i et tak ciang bang ci? A zak thu genkhia in kizelsak hi. Tua khua mite in lamdang a sa uh hi ci. Ahi na. Jesu muh tak ciang bia. A dena hua gam sunga vantung mite gen thu teng khua sungah gen pah uh, tangko pah uh, tua Bethlehem khua mite in zong lamdang sa hi. Tua hi ei tavuan, ute naute. Jesu muh khit teh tavuan khat nei hi. I zak thu, i muh thu gen kik pah ding. Mite kiangah zong puak kik pah ding. Mite zong Jesu kiang tunpih ding, gen sawn ding. Tua hi, ute naute. Tukum in a thakin kiam i. Jesu muh khit nungsangin, aw, 2014 kumah mi khat le nih peuhmah Jesu kiang ka tunpih nading kiam ni. Topa na tampi na gen le zong tampi mah hong pia ding hi. Tua sawm ngiat ding, ute naute, thakin kiam. Khat le nih peuhmah 2014 kumah Jesu kiang ka tunpih mate. Jesu thu ka gen khak mate. Kiam ngiat ding, Topa huh in, nang kiang midangte zong tunpih nuam ci. Laphuakpa in bang ci? Kei kia hong pai nuam keng, Topa na kiangah kei kia hong pai nuam. Hi lua, ute naute. Ei kia pai sawm kei ni Topa kiang. Khat le nih peuhmah tonpih sawm ding. Tuucingte na muh thu, a zak thu tangko pah. Tua ding hi, ute naute. Sawm lo in i om mawkmawk leh Pasian i tua lungkim lo peuhmah lo ding hi. Topa, midangte zong tonpih nuam ing. Ka kitangsap vangliatna hong pia in. Ka kitangsap midangte kaihzawh nading, midangte zolzawh nading vangliatna hong pia in Topa, ci lai ni, ute naute. Topa deih tua hi. Tua man tukum Christmas pen a lamdang taka khanlawh kum, a lamdang taka kilambeh kum, Khazih a ding kalsuan kum, Jesu Khazih a thaka muh kum, a vangliatna tawh muh kum, i nuntakna picinsak kum hisak ngiat ding hi hang ci-in ah tuni in nakpi takin hong hanthawn phapha nuam hi. Ute naute, tuni in Jesu mu ding nong kiging uh hiam? Jesu mu ding nong kiging uh hiam? Na lunggulh uh hiam? Na lunggulh uh hiam? Tuni in ah na ngeina mah tawh, i pian ngei, i ciah ngei mah tawh na ciah nuam lel hiam? Ciah na sawm lel kha hiam? Jesu mu dingin na lungsim na ngaihsun hiam? A vangliatna tawh Jesu om hi. Tuucingte tawh ton in ah Jesu manlang takin en ding hi hang, bia ding hi hang. Jesu tuni na muh thak lai kei leh Christmas khiatna nang a dingin om lo hi lai ding hi. Sanggam, tuni a thakin muh sawm lai ni. Kumpi ahihna muh sawm lai ni. Topa hihna muh sawm lai ni. Vanglianpa thahatpa hihna muh sawm lai ding hi hang. Ute naute, tuni nakpi tak ngaihsun ni. Tuucingte tawh manlang takin Bethlehem khua pai ding kul nawn lo. Tunin Jesu khe phungah ki-ap ding bek hi. Manlang takin ki-ap pah ding hi. Manlang takin Topa sam pah ding hi. Tua bek hi ei lamah. Topa manlang takin hong pai in, hong kum in. Manlang takin hong pai in. A thakin nang kiang ki-ap nuam, nang kiang kilak nuam in. A thakin nang hong bawl pha lai nuam in. A thakin nang hong picingsak lai nuam hi. Topa Jesu in ci. Manlang takin ah tuni in ah hih laitak pan Jesu dawn in. Topa, kong pai hi, na kiang kong zuan hi. Ka hih bangin kong zuan hi Topa. Ka kitangsap khempeuh hong khel in. Hong khel lai in. Hong picingsak lai in Topa. Na vangliatna tawh ka sung hong teng lai in, ci ni. Tuiphum Johan in, amah pen gol semsem ding a, kei neu semsem ding hi, ci. Ei neu semsem ding a, Topa hong let semsem ding nuntakna kisam hi, ute naute. Ahi na, Topa liansak semsem ni. Sanggamte, Topa aw, ka nuntakna nang a lian pen hong hi ta in. Nang a kimu pen hong hi ta in. Nang a kidawk pen hong hi ta in. Hong kilak ta in, ci-in ki-ap lian. Sanggamte, tuni lungsim kongkhak Jesu kiang tuni zingsang ki-ap lian ni. Khai le vekpi in dingin ah, i hihna bangbang, i thangahna bangbang, i lunggulhna bangbangin Topa kiang thungen in ki-ap ni, ci-in ah hong ciam nuam ing. Tu-in ah vekpi in ah thungetna le ki-apna nei ding hi hang. Halleluiah, Topa na hehpihna kong phat. Aw hong gum ka Topa Pasian, na min hong phat Topa. Nangmah in Topa Pasian aw, kumpite kumpipa, tote Topa na hi. Pasian takpi mihing in nong piang a, kote hong gum, kote mawhna tang si Topa nangmah na hi. Halleluiah, Topa na hehpihna hong phat. Hong ki-ap ung Topa Pasian, tuni-in ah kote zong Topa Bethlehem bawngkuang sungah nangmah hong zuante hi nawn lo-in ah, tuni-in na khe phungah nangmah kiang hong ki-ap a, nangmah vangliatna hong mute, nangmah vangliatna hong sangthakte hong sak ta hi. Sanggamte ngaihsun un, na lungsim kongkhak uh hong un. Topa, tuni-in na vangliatna, na minthanna kong dawn hi. Keima sungah naungek bang hi nawn loin, vangliatna le minthanna, thahatna tawh hong teng ta in, ci-in ki-ap ngiat ni. Nangma nuntakna khel dingin Topa vanglian hi. Nangmah hong picingsak dingin Topa vanglian hi. Na nuntakna nang a hi nawn lo, Jesu Khazih a hi. Amah neisak ta in Topa, hih ka khut ka khete, ka muk ka kamte, ka pumpi nuntaknate Topa nangmah kong ap hi ci ni. Topa neisak in, Topa zeksak ni, Topa tangsak ni. Sanggamte, tuni-in ah kingaihsun ni. Manlang takin na lungsim khensak in, Jesu kiang thakin ki-ap ngiat in, Topa na kitangsap thupha hong pia ding hi. Halleluiah, Topa Pasian na hehpihna kong phat uh hi. Tuni-in ah Topa damlote tung damna hong pia in, a thanemte tungah thahatna hong pia in, Topa Pasian nangmah hong mu zo nai lote a om leh Topa Pasian hong hopihsak lai ta in, hong vehsak lai ta in, tuni a hong kikhawm zo lo, nangmah muak zo lo ka sanggamte tungah zong Topa na hawh in, na kilak in, amaute lungsim na na lawnsak in Topa, na hehpihna kong ngen uh hi. Nang kong kisam uh hi Topa Pasian aw. Nangmah kong kisam uh hi. Nang lo tawh bangmah ka hi zo kei ding uh hi. Topa, kote mimal ciat tungah nangmah hong vanglian ta in, hong teng ta in Topa, ka kitangsap tawh nong tel khin hi Topa Pasian aw. Ka hih zawh lohna tawh nong thei khin hi Topa Pasian. Ka kikhellahnate zong thei khin teh, ka thanemna ka lawplahnate zong thei khin teh Topa. Ka kisaktheihna tawh zong tel khin teh Topa. Hong tuisuaksak tek ta in Topa aw, hong kidamkhamsak ta in. Nangmah vangliatna kote nuntakna hong dim inla, Topa ka nuntakna uh pan nangmah hong kilak ta in. Midang tampi na kiangah tun zo tek ding thupha hong pia in. Halleluiah, Topa tuni-in ah na mai-ah hong ki-ap in ah, Jesu Khazih min suangin thu hong ngen ung Topa Pasian. Amen. Amen. Topan thupha hong pia hen.